Amour. Le rouge-gorge triompha, puis il alla chanter sa victoire à petits cris secs, invisibles au plus épais du marronnier. Il n'avait pas reculé devant la chatte. Il s'était tenu suspendu dans l'air, un peu au-dessus d'elle, en vibrant comme une abeille, cependant qu'il lui jetait par éclats brefs des discours intelligibles à qui connaît la manière outrecuidante du rouge-gorge et sa bravoure. Insensé, tremble, je suis le rouge-gorge. Oui, le rouge-gorge lui-même. Un pas de plus, un geste vers le nid où couve ma compagne, et de ce bec, je te crève les yeux. Prête à intervenir, je veillais. Mais la chatte sait que les rouges-gorges sont sacrés. Elle sait aussi qu'à tolérer une attaque d'oiseau, un chat risque le ridicule. Elle sait tant de choses. Elle battit de la queue comme un lion, frémit du dos, mais céda la place au frénétique petit oiseau, et nous reprîmes toutes deux notre promenade du crépuscule. Promenade lente, agréable, fructueuse. La chatte découvre et je m'instruis. Pour dire vrai, elle semble découvrir. Elle fixe un point dans le vide, tombe en arrêt devant l'invisible, sursaute à cause du bruit que je ne perçois pas. Alors c'est mon tour, et je tâche d'inventer ce qui la tient attentive. À fréquenter le chat, on ne risque que de s'enrichir. Serait-ce par calcul que depuis un demi-siècle, je cherche sa compagnie? Je n'eus jamais à le chercher loin. Il naît sous mes pas. Chat perdu, chat de ferme traqueur et traqué, maigri d'insomnie, chat de libraire embaumé d'encre, chat des crèmeries et des boucheries, bien nourri, mais transi, les plantes sur le carrelage, chat poussif de la petite bourgeoise, enflé de mots, heureux chat despote qui régnait sur Claude Farrer, sur Paul Morand, et sur moi. Tous, vous me rencontrez sans surprise, non sans bonheur. Qu'entre 100 chats, elle témoigne un jour, en ma faveur, cette chatte errante et affamée qui se heurtait, en criant, à la foule que dégorge le soir le métro d'Auteuil. Elle me démêla, me reconnut. Enfin, toi, comme tu as tardé, je n'en puis plus. Où est ta maison? Va, je te suis. Elle me suivit, si sûre de moi que le cœur m'en battait. Ma maison lui fit peur d'abord, parce que je n'y étais pas seule. Mais elle s'habitua et y resta 4 ans, jusqu'à sa mort accidentelle. Loin de moi de vous oublier, chien chaleureux, meurtri de peu, pensé de rien. Comment me passerais-je de vous? Je vous suis si nécessaire. Vous me faites sentir le prix que je vaux. Un être existe donc encore pour qui je remplace tout? Cela est prodigieux, réconfortant. Un peu trop facile. Mais cachons-le, cet être aux yeux éloquents, cachons-le, dès qu'il subit ses amours saisonnières et qu'un lien douloureux rive la femelle au mâle. Vite, un paravent, une bâche, un parasol de plage, et par surcroît, allons-nous-en. Et ne revenons pas de 8 jours, au bout desquels il ne la reconnaîtra même pas. L'ami de l'homme est rarement l'ami du chien. J'en sais plus sur l'attachement qu'il me porte et sur l'exaltation qu'il épuise que sur la vie amoureuse du chien. C'est que je préfère, entre 10 races qui ont mon estime, celle à qui les chances de maternité sont interdites. Il arrive que la terrière brabançonne, la bulldog française, type camard à crâne volumineux, qui périssent souvent en mettant bas, renonce d'instinct aux voluptueux bénéfices semestriels. 2 de mes chiennes bulldog mordaient les mâles et ne les acceptaient pour partenaires de jeu qu'en période d'innocence. Une caniche, trop subtile, refusait tous les partis et consolait sa stérilité volontaire en feignant de nourrir un chiot en caoutchouc rouge. Oui, dans ma vie, il y a eu beaucoup de chiens. Mais il y a eu le chat. À l'espèce chat, je suis redevable d'une certaine sorte, honorable, de dissimulation, d'un grand empire sur moi-même, d'une aversion caractérisée pour les sombreteaux et du besoin de me taire longuement. Cette chatte qui vient se poser en gros premier plan dans le roman qui porte son nom. La chatte du rouge-gorge, je ne la célèbre qu'avec réserve, qu'avec trouble, car si elle m'inspire, je l'obsède. Sans le vouloir, je l'ai attirée hors du monde félin. Elle y retourne au moment des amours, mais le beau matou parisien, les talons qui va en ville, pourvu de son coussin, de son plat de sciure, de ses menus et de sa facture, que fait de lui ma chatte? Le même emploi que du sauvage essoreillé qui passe, au champ, par le trou de la haie. Un emploi rapide, furieux et plein de mépris. Le hasard uni à des inconnus s'est indifférente.
De grands cris me parviennent, de guerre et d'amour, cris déchirants comme celui du grand-duc qui annonce l'aube. J'y reconnais la voix de ma chatte, ses insultes, ses feulements, qui mettent toute chose au point et humilient le vainqueur de rencontre. À la campagne, elle récupère une partie de sa coquetterie. Elle redevient légère, gaie, infidèle à plusieurs mâles auxquels elle se donne et se reprend sans scrupule. Je me réjouis de voir qu'elle peut encore, par moments, n'être qu'une chatte et non plus la chatte, ce chaleureux, vif et poétique esprit, absorbé dans le fidèle amour qu'elle m'a voué. Entre les murs d'un étroit jardin d'Île-de-France, elle s'ébat, elle s'abandonne, elle se refuse aussi. L'intelligence a soustrait son corps aux communes frénésies. Elle est de glace lorsque ses pareils brûlent. Mais elle appelait rêveusement l'amour il y a 3 semaines sous des nids déjà vides, parmi les chatons nés 2 mois plus tôt, et mêlait ses plaintes aux cris des mésanges gris. L'amour ne se le fit pas dire 2 fois. Vint le vieux conquérant rayé, aux canines démesurées, sec, chauve par place, mais doué d'expérience, d'une décision sans seconde, et respecté même de ses rivaux. Le jeune rayé le suivait de près, tout resplendissant de confiance et de sottise, large du nez, bas du front et beau comme un tigre. Sur la tuile faîtière du mur parut enfin le chat de ferme, coiffé en bandeau de 2 taches grises sur fond blanc sale, avec un air mal éveillé et incrédule. Rêvais-je? Il m'a semblé qu'on me mandait d'urgence. Tous 3 entrèrent en lice, et je peux dire qu'ils en virent de dur. La chatte eut d'abord 100 mains pour les gifler, 100 petites mains bleues, véloces, qui s'accrochaient aux toisons rases et à la peau qu'elle couvrait. Puis elle se roula en forme de 8. Puis elle s'assit entre les 3 matous et parut les oublier longuement. Puis elle sortit de son rêve hautain pour se percher sur un pilier au chapiteau effrité, d'où sa vertu défiait tous les assaillants. Quand elle daigna descendre, elle dévisagea les 3 esclaves avec un étonnement enfantin, souffrit que l'un d'eux, du museau, baisa son museau ravissant et bleu. Le baiser se prolongeant, elle le rompit par un cri impérieux, une sorte d'aboiement de chat, intraduisible, mais auquel les 3 mâles répondirent par un saut de recul. Sur quoi, la chatte entreprit une toilette minutieuse, et les 3 ajournés se lamentèrent d'attendre. Même, ils firent mine de se battre, pour passer le temps, autour d'une chatte froide et sourde. Enfin, renonçant au mensonge et au jeu, elle se fit cordiale, s'étira longuement et d'un pas de déesse rejoignit le commun des mortels. Je ne restais pas là pour savoir la suite. Encore que la grâce féline sorte indemne de tous les risques, pourquoi la soumettre à la suprême épreuve? J'abandonnai la chatte à ses démons et retournai l'attendre au lieu qu'elle ne quitte ni de jour ni de nuit quand j'y travaille lentement et avec peine. La table où assidue, muette à miracle, mais résonnante d'un sourd murmure de félicité, j'y veille ou repose sous ma lampe la chatte, mon modèle, la chatte, mon ami. Un rêve. Je rêve, fond noir, enfumé de nu d'un bleu très sombre, sur lequel passent des ornements géométriques auxquels manque toujours un fragment, soit du cercle parfait, soit de leurs 3 angles, de leur spirale rehaussée de feu. Fleurs flottantes sans tige ou sans feuilles, jardin inachevé. Partout règne l'imperfection du songe, son atmosphère de supplique, d'attente et d'incrédulité. Point de personnage. Silence, puis un aboiement triste, étouffé. Moi en sursaut. Qui aboie? Une chienne. Moi. Qui toi? Une chienne? Elle. Non. La chienne. Moi. Bien sûr. Mais quelle chienne? Elle, avec un gémissement réprimandé. Il y en a donc une autre? Quand je n'étais pas encore l'ombre que me voici, tu ne m'appelais que la chienne. Je suis ta chienne morte. Moi, oui, mais quelle chienne morte? Pardonne-moi. Elle. Là, je te pardonne. Si tu devines, je suis celle qui a mérité de revenir. Moi, sans réfléchir. Ah, je sais, tu es Nell,
qui tremblait mortellement aux plus subtils signes de départ et de séparation, qui se couchait sur le linge blanc dans le compartiment de la malle et faisait une prière pour devenir blanche, afin que je l'emmenasse sans la voir. Oh, Nell, nous avons bien mérité qu'une nuit enfin te rappelle du lieu où tu gisais. Un silence. Les nus bleus sombres cheminent sur le fond noir. Elle, d'une voix plus faible. Je ne suis pas Nell. Moi, pleine de remords. Oh, je t'ai blessée. Elle. Pas beaucoup, bien moins qu'autrefois, quand d'une parole, d'un regard, tu me consternais. Et puis, tu ne m'as peut-être pas bien entendu, je suis la chienne, te dis-je. Moi, éclairée soudain. Oui, mais oui, la chienne. Où avais-je la tête? Celle de qui je disais en entrant, la chienne est là? Comme si tu n'avais pas d'autre nom, comme si tu ne t'appelais pas Lola. La chienne qui voyageait avec moi toujours, qui savait de naissance comment se comporter en wagon, à l'hôtel, dans une sordide loge de music-hall. Ton museau fin tourné vers la porte, tu m'attendais. Tu maigrissais de m'attendre. Donne-le ton museau fin que je ne peux pas voir. Donne que je le touche. Je reconnaîtrai ton pelage entre 100 autres. Un long silence. Quelques-unes des fleurs sans tige ou sans feuilles s'éteignent. Où es-tu? Reste, Lola. Elle d'une voix à peine distincte. Hélas, je ne suis pas Lola. Moi, baissant aussi la voix. Tu pleures? Elle de même. Non, dans le lieu sans couleur où je n'ai pas cessé de t'attendre, c'en est fini pour moi des larmes, tu sais. Ces larmes pareilles aux pleurs humains et qui tremblaient sur mes yeux couleur d'or. Moi, l'interrompant. D'or? Attends. D'or cerclé d'or plus sombre et pailleté? Elle, avec douceur. Non, arrête-toi, tu vas encore me nommer d'un nom que je n'ai jamais entendu. Et peut-être qu'au loin, des ombres de chiennes couchées tressailliraient de jalousie, se lèveraient, gratteraient le bas d'une porte qui ne s'ouvre pas cette nuit pour elle. Ne me cherche plus. Tu ne sauras jamais pourquoi j'ai mérité de revenir. Ne tâtonne pas de ta main endormie dans l'air noir et bleu qui me baigne. Tu ne rencontreras pas ma robe. Moi, anxieuse. Ta robe? Couleur de froment? Elle. Chut. Je n'ai plus de robe. Je ne suis qu'une ligne, un trait sinueux de phosphore, une palpitation, une plainte perdue, une quêteuse que la mort n'a pas mise en repos, le reliquat gémissant, enfin, de la chienne entre les chiennes, de la chienne. Moi, criant, reste, je sais tu es. Mais mon cri m'éveille, dissout le bleu et le noir insondable. Les jardins inachevés créent l'aurore et éparpillent, oubliés, les syllabes du nom que porta sur la terre, parmi les ingrats, la chienne qui mérita de revenir. La chienne. Nonoche. Le soleil descend derrière les sorbiers, grappés de fruits verts qui tournent çà et là aux roses aigres. Le jardin se remet lentement d'une longue journée de chaleur dont les molles feuilles du tabac demeurent évanouies. Le bleu des aconites a certainement pâli depuis ce matin, mais les reines Claudes, vertes hier sous leur poudre d'argent, ont toutes ce soir une joue d'ambre. L'ombre des pigeons tournoie, énorme, sur le mur tiède de la maison et éveille d'un coup d'éventail Nonoche qui dormait dans sa corbeille. Son poil a senti passer l'ombre d'un oiseau. Elle ne sait pas bien ce qui lui arrive. Elle a ouvert trop vite ses yeux japonais d'un ver qui met l'eau sous la langue. Elle a l'air bête comme une jeune fille très jolie et ses taches de chatte portugaise semblent plus en ordre que jamais. Un rond orange sur la joue, un bandeau noir sur la tempe, 3 petits points noirs au coin de la bouche, près du nez blanc fleuri de rose. Elle baisse les yeux et la mémoire de toute chose lui remonte au visage dans un sourire triangulaire. Contre elle, noyé en elle, roulé en escargot, sommeille son fils. Qu'il est beau, se dit-elle. Et gros. Aucun de mes enfants n'a été si beau. D'ailleurs, je ne me souviens plus d'eux.
il me tient chaud. Elle s'écarte, creuse le ventre avant de se lever pour que son fils ne s'éveille pas. Puis elle bombe un dos de dromadaire, s'assied et bâille, en montrant les stries fines d'un palais 3 fois taché de noir. En dépit de nombreuses maternités, Nonoche conserve un air enfantin qui trompe sur son âge. Sa beauté solide restera longtemps jeune, et rien dans sa démarche, dans sa taille svelte et plate, ne révèle qu'elle fut en 4 portées 18 fois mère. Assise, elle gonfle un jabot éclatant, coloré d'orange, de noir et de blanc comme un plumage d'oiseau rare. L'extrémité de son poil court et fourni brille, s'irise au soleil comme fait l'hermine. Ses oreilles, un peu longues, ajoutent à l'étonnement gracieux de ses yeux inclinés, et ses pattes minces, armées de brèves griffes en cimeterre, savent fondre confiantes dans la main amie. Futile, rêveuse, passionnée, gourmande, caressante, autoritaire, Nonoche rebute le profane et se donne aux seuls initiés qu'à marquer le signe du chat. Ceux-là même ne comprennent pas tout de suite et disent « Quelle bête capricieuse !» Caprice ? Point. Hyperesthésie nerveuse seulement. La joie de Nonoche est tout près des larmes, et il n'y a guère de folles parties de ficelle ou de balles de laine qui ne finissent en petites crises hystériques, avec morsures, griffes et follement rauques. Mais cette même crise cède sous une caresse bien placée, et parce qu'une main à droite aura effleuré ses petites mamelles sensibles. Nonoche furibonde s'effondrera sur le flanc, plus molle qu'une peau de lapin, toute trépidante d'un ronron cristallin qu'elle file trop aigu et qui parfois la fait tousser. « Qu'il est beau !» se dit-elle en contemplant son fils. La corbeille devient trop petite pour nous deux. C'est un peu ridicule, un enfant si grand qui tète encore. Il tète avec des dents pointues maintenant. Il sait boire à la soucoupe. Il sait rugir à l'odeur de la viande crue. Il gratte à mon exemple la suure du plat, d'une manière anxieuse et précipitée, où je me retrouve toute. Je ne vois plus rien à faire pour lui, sauf de le sevrer. Comme il abîme ma 3e mamelle de droite, c'est une pitié. Le poil de mon ventre tout autour ressemble à un champ de seigle versé sous la pluie. Mais quoi ? Quand ce grand petit se jette sur mon ventre, les yeux clos comme un nouveau-né, quand il arrange en gouttière autour de la tétine sa langue devenue trop large, qu'il me pille et me morde et me boive, je n'ai pas la force de l'en empêcher. Le fils de Nonoche dort dans sa robe rayée, patte morte et gorge à la renverse. On peut voir sous la lèvre relevée un bout de langue, rouge d'avoir tété, et 4 petites dents très dures, taillées dans un silex transparent. Nonoche soupire, bâille et enjambe son fils avec précaution pour sortir de la corbeille. La tiédeur du perron est agréable aux pattes. Une libellule grésille dans l'air et ses ailes de gaz rêches frôlent par bravade les oreilles de Nonoche qui frémit, fronce les sourcils et menace du regard la bête au long corps en mosaïque de turquoise. Les montagnes bleuissent. Le fond de la vallée s'enfume d'un brouillard blanc qui s'effile, se balance et s'étale comme une onde. Une haleine fraîche monte déjà de ce lac impalpable, et le nez de Nonoche s'avive et s'humecte. Au loin, une voix connue crie infatigablement, aiguë et monotone. « Allons, venez ! Allons, venez ! Allons, venez, mes vaches ! Allons, venez ! Allons, venez !» Des clarines sonnent, le vent porte une paisible odeur d'étable, et Nonoche pense au seau de la traite, au seau vide dont elle léchera la couronne d'écume collée au bord. Un miaulement de convoitise et de désœuvrement lui échappe. Elle s'ennuie. Depuis quelque temps, chaque crépuscule ramène cette mélancolie agacée, ce vide et vague désir. Un peu de toilette ? Comme je suis faite. Et la cuisse en l'air, Nonoche copie cette classique figure de chahut qu'on appelle le port d'armes. La première chauve-souris nage en zigzag dans l'air. Elle vole bas et Nonoche peut distinguer 2 yeux de rat, le velours roux du ventre en figue. C'est encore une de ces bêtes où on ne comprend rien et dont la conformation inspire une inquiétude méprisante. Par association d'idées, Nonoche pense au hérisson, à la tortue, ses énigmes, et passe sur son oreille une patte humide de salive, insoucieuse de présager la pluie pour demain. Mais quelque chose arrête court son geste.
Quelque chose oriente en avant ses oreilles, noircit le vert acide de ses prunelles. Du fond du bois où la nuit massive est descendue d'un bloc, par-dessus l'or immobile des treilles, à travers tous les bruits familiers, n'a-t-elle pas entendu venir jusqu'à elle, traînant, sauvage, musical, insidieux, l'appel du matou? Elle écoute, plus rien. Elle s'est trompée. Non, l'appel retentit de nouveau, lointain, rauque et mélancolique à faire pleurer, reconnaissable entre tous. Le cou tendu, Nonoche semble une statue de chatte, et ses moustaches seules remuent faiblement, au battement de ses narines. D'où vient-il, le tentateur? Qu'ose-t-il demander et promettre? Il multiplie ses appels, il les module, se fait tendre, menaçant. Il se rapproche et pourtant reste invisible. Sa voix s'exhale du bois noir, comme la voix même de l'ombre. Viens, viens, si tu ne viens pas, ton repos est perdu. Cette heure-ci n'est que la première, mais songe que toutes les heures qui suivront seront pareilles à celle-ci, emplies de ma voix, messagère de mon désir. Viens. Tu le sais que je puis me lamenter durant des nuits entières, que je ne boirai plus, que je ne mangerai plus, car mon désir suffit à ma vie et je me fortifie d'amour. Viens. Tu ne connais pas mon visage et qu'importe. Avec orgueil, je t'apprends qui je suis. Je suis le long matou déguenillé par 10 étés, durci par 10 hivers. Une de mes pattes boite en souvenir d'une vieille blessure. Mes narines balafrées grimacent et je n'ai plus qu'une oreille, festonnée par la dent de mes rivaux. À force de coucher sur la terre m'a donné sa couleur. J'ai tant rôdé que mes pattes semêlées de cornes sonnent sur le sentier comme le sabot du chevreuil. Je marche à la manière des loups. Le train de derrière bat, suivi d'un tronçon de queue presque chauve. Mes flancs vides se touchent et ma peau glisse autour de mes muscles secs, entraînés au rapt et au viol. Et toute cette laideur me fait pareil à l'amour. Viens, quand je paraîtrai à tes yeux, tu ne reconnaîtras rien de moi, que l'amour. Mes dents courberont ta nuque rétive, je souillerai ta robe, je t'infligerai autant de morsures que de caresses. J'abolirai en toi le souvenir de ta demeure et tu seras pendant des jours et des nuits ma sauvage compagne hurlante, jusqu'à l'heure plus noire où tu te retrouveras seule, car j'aurai fui mystérieusement, là de toi, appelée par celle que je ne connais pas, celle que je n'ai pas possédée encore. Alors tu retourneras vers ton gîte, affamé, humble, vêtu de boue, les yeux pâles, l'échine creusée comme si ton fruit y pesait déjà, et tu te réfugieras dans un long sommeil, tressaillant de rêve, où ressuscitera notre amour. Viens. Nonoche écoute. Rien dans son attitude ne décèle qu'elle lutte contre elle-même, car le tentateur pourrait la voir à travers l'ombre. Et le mensonge est la première parure d'une amoureuse. Elle écoute. Rien de plus. Dans sa corbeille, l'obscurité éveille peu à peu son fils qui se déroule, chenille velue, étend des pattes tâtonnantes. Il se dresse, maladroit, s'assied plus large que haut, avec une majesté puérile. Le bleu hésitant de ses yeux, qui seront peut-être verts, peut-être vieil or, se trouble d'inquiétude. Il dilate pour mieux crier son nez chamois où aboutissent toutes les rayures convergentes de son visage. Mais il se tait, malicieux et rassuré. Il a vu le dos bigarré de sa mère assise sur le perron. Debout sur ses 4 pattes costaudes, fidèle à la tradition qui lui enseigna cette danse barbare, il s'approche les oreilles renversées, le dos bossu, l'épaule de biais par petits bonds de joujou terribles, et fond sur Nonoche qui ne s'y attendait pas. La bonne farce, elle en a presque crié. On va sûrement jouer comme des fous jusqu'au dîner. Mais un revers de patte nerveux a jeté l'assaillant au bas du perron. Et maintenant, une grêle de tapes sèches s'abat sur lui, commentée de fauves crachements et de regards en furie. La tête bourdonnante, poudrée de sable, le fils de Nonoche se relève, si étonné qu'il n'ose pas demander pourquoi, ni suivre celle qui ne sera plus jamais sa nourrice et qui s'en va très digne, le long de la petite allée noire, vers le bois hanté.
Toby Chien parle. Un petit intérieur tranquille. À la cantonade, bruit de cataclysme. Kiki la doucette, chat des Chartreux, se cramponne vainement à un somme illusoire. Une porte s'ouvre et claque sous une main invisible, après avoir livré passage à Toby Chien, petit bulle, démoralisé. Kiki la doucette s'étirant. « qu'est-ce que tu as encore fait ?» Toby Chien piteux. « Rien. » Kiki la doucette. « À d'autres, avec cette tête-là et ces rumeurs de catastrophe. » Toby Chien. « Rien, je te dis. Plutôt ciel. Tu me croiras si tu veux, mais je préférais avoir cassé un vase ou manger le petit tapis persan auquel elle tient si fort. Je ne comprends pas. Je tâtonne dans les ténèbres, Kiki la doucette royale. Cœur faible, regarde-moi. Comme du haut d'un astre, je considère ce bas monde. Imite ma sérénité divine. Toby Chien, interrompant ironique. Et enferme-moi dans le cercle magique de ta queue, n'est-ce pas? Je n'ai pas de queue, moi, ou si peu, et jamais je ne me sentis le derrière si serré. Kiki la doucette, intéressée, mais qui feint l'indifférence. Raconte. Toby Chien. Voilà, nous étions bien tranquilles, elle et moi dans le cabinet de travail. Elle lisait des lettres, des journaux et ces rognures collées qu'elle nomme pompeusement l'Argus de la presse, quand tout à coup... Zut, s'écria-t-elle, et même crotte de bique. Et sous son poing assené, la table vibra, les papiers volèrent. Elle se leva, marcha de la fenêtre à la porte, se mordit un doigt, se gratta la tête, se frotta rudement le bout du nez. J'avais soulevé du front le tapis de la table et mon regard cherchait le sien. « Ah, te voilà !» ricana-t-elle. « Naturellement te voilà. Tu as le sens des situations. C'est bien le moment de te coiffer à l'orientale avec une draperie turque sur le crâne et des franges boules qui retombent. Des franges boules. Des franges bulles, parbleu. Ce chien fait des calembours à présent. Il ne manquait que ça. » D'une chiquenaude, elle rejeta le bord du tapis qui me coiffait, puis leva vers le plafond des bras pathétiques. « J'en ai assez !» s'écria-t-elle. « Je veux faire ce que je veux. » Un silence effrayant suivit son cri, mais je lui répondais du fond de mon âme. « Mais qui t'en empêche? Oh, toi qui règnes sur ma vie, toi qui peux presque tout, toi qui d'un plissement volontaire de tes sourcils rapproche dans le ciel les nuages. » Elle sembla m'entendre et repartit un peu plus calme. Je veux faire ce que je veux jouer la pantomime, même la comédie, je veux danser nu si le maillot me gêne et huiler ma plastique, je veux me retirer dans une île, s'il me plaît, ou fréquenter des dames qui vivent de leur charme, pourvu qu'elles soient gaies, fantasques, voire mélancoliques et sages, comme sont beaucoup de femmes de joie. Je veux écrire des livres tristes et chastes, où il n'y aura que des paysages, des fleurs, du chagrin, de la fierté et la candeur des animaux charmants qui s'effraient de l'homme. Je veux sourire à tous les visages aimables et m'écarter des gens laids, sales et qui sentent mauvais. Je veux chérir qui m'aime et lui donner tout ce qui est à moi dans le monde. Mon corps rebelle au partage, mon cœur si doux et ma liberté. Je veux. Je crois bien que si quelqu'un ce soir se risquait à me dire « Mais enfin, ma chère », eh bien je le tue, ou je lui ôte un œil, ou je le mets dans la cave. Kiki la doucette. Dans la cave? Oh, je considérerais cela comme une récompense, car la cave est un enviable séjour, d'une obscurité bleutée par le soupirail, embaumée de paille moisie et de l'odeur aliacée du rat. Toby Chien sans entendre. « J'en ai assez, vous dis-je. » Elle criait ça à des personnes invisibles, et moi, pauvre moi, je tremblais sous la table, et je ne verrais plus ces tortues-là. Kiki la doucette. « C'est... quoi ?» Toby Chien. « Ces tortues-là, je suis sûre du mot. Quelles tortues? Elles nous cachent tant de choses. » Ces tortues-là, elles sont 2, 3, 4, jolies nids de fauvettes, pendues à lui et qui lui roucoulent et lui écrivent. « Mon chéri, tu m'épouseras si elle meurt, dis. » Je crois bien, il les épouse déjà, l'une après l'autre. Il pourrait choisir, il préfère collectionner. Il lui faut, car elles en demandent. La femme du monde couperosée qui s'occupe de musique et qui fait des fautes d'orthographe, la vierge mûre qui lui écrit d'une main paisible de comptable, les 1000 horreurs, l'américaine brune aux cuisses plates et toute la séquelle des sacrées petites toquées en col plat et cheveux courts qui s'en viennent, cils baissés et reins frétillants. « Oh monsieur, c'est moi qui suis la vraie Claudine. » « La vraie Claudine. Et la fausse mineure. Tu parles.
Toutes, elles souhaitent ma mort, m'inventent des amants. Elles l'entourent de leurs rondes effrénées. Lui, faible, lui, volage et amoureux de l'amour qu'il inspire. Lui qui goûte si fort ce jeu de se sentir empêtré dans 100 petits doigts crochus de femme. Il a délivré en chacune la petite bête mauvaise et sans scrupules. Matée, si peu, par l'éducation. Elles ont menti, forniqué, cocufié avec une joie et une fureur de harpie, autant par haine de moi que par l'amour de lui. Alors, adieu tout. Adieu presque tout. Je le leur laisse. Peut-être qu'un jour, il les verra comme je les vois, avec leur visage de petites truies gloutonnes. Il s'enfuira, effrayé, frémissant, dégoûté d'un vice inutile. Je haletais autant qu'elle, émue de sa violence. Elle entendit ma respiration et se jeta à quatre pattes, sa tête sous le tapis de la table contre la mienne. Oui, inutile, je maintiens le mot. Ce n'est pas un petit bulle carré qui me fera changer d'avis encore. Inutile, s'il n'aime pas assez ou s'il méconnaît l'amour véritable. Quoi ? Ma vie aussi est inutile ? Non, Tobichien. Moi, j'aime. J'aime tant tout ce que j'aime. Si tu savais comme j'embellis tout ce que j'aime et quel plaisir je me donne en aimant, si tu pouvais comprendre de quelle force et de quelle défaillance m'emplit ce que j'aime, c'est cela que je nomme le frôlement du bonheur. Le frôlement du bonheur. Caresse impalpable qui creuse le long de mon dos un sillon velouté, comme le bout d'une aile creuse l'onde. Frisson mystérieux prêt à se fondre en larmes, angoisse légère que je cherche et qui m'atteint devant un cher paysage argenté de brouillard, devant un ciel où fleurit l'aube, sous le bois où l'automne souffle une haleine mûre et musquée. Tristesse voluptueuse des fins de jour, bondissement sans cause d'un cœur plus mobile que celui du chevreuil. Tu es le frôlement même du bonheur, toi qui gis au sein des heures les plus pleines, et jusqu'au fond du regard de ma sûre amie. Tu oserais dire ma vie inutile ? Tu n'auras pas de pâté ce soir. Je voyais la brume de ses cheveux danser autour de sa tête qu'elle hochait furieusement. Elle était comme moi, à quatre pattes, aplatie, comme un chien qui va s'élancer, et j'espérais un peu qu'elle aboierait. Kiki la doucette, révoltée. Aboyer. Elle a ses défauts, mais tout de même. Aboyer. Si elle devait parler en quatre pattes, elle miaulerait. Tobichien poursuivant. Elle n'aboya point, en effet. Elle se redressa d'un bond, rejeta en arrière les cheveux qui lui balayaient le visage. Kiki la doucette. Oui, elle a la tête angora. La tête seulement. Et elle se remit à parler, incohérente. Alors voilà, je veux faire ce que je veux. Je ne porterai pas des manches courtes en hiver, ni de col haut en été. Je ne mettrai pas mes chapeaux, sens devant derrière, et je n'irai plus prendre le thé chez Rimmels. Non. Redelsperger. Non. Chose. Enfin. Et je n'irai pas au vernissage, parce qu'on y marche dans un tas de gens l'après-midi, et que les matins y sont sinistres. Sous ces voûtes où frissonne un peuple nu et transi de statues, parmi l'odeur de cave et de plâtre frais, c'est l'heure où quelques femmes y toussent, vêtues de robes minces, et de rares hommes errent, avec la mine verte d'avoir passé la nuit là, sans gîte et sans lit. Et le monotone public des premières ne verra plus mon sourire abattu, mes yeux qui se creusent de la longueur des entr'actes et de l'effort qu'il faut pour empêcher mon visage de vieillir. Effort reflété par 100 visages féminins raidis de fatigue et d'orgueil défensive. « Tu m'entends » s'écria-t-elle. « Tu m'entends, crapaud bringé, excessif petit bulle cardiaque ? Je n'irai plus aux premières, sinon de l'autre côté de la rampe, car je danserai encore sur la scène, je danserai nue ou habillée, car le seul plaisir de danser, d'accorder mes gestes au rythme de la musique, de virer, brûler de lumière, aveuglé comme une mouche dans un rayon, je danserai. J'inventerai de belles danses lentes où le voile parfois me couvrira, parfois m'environnera comme une spirale de fumée, parfois se tendra derrière ma course comme la toile d'une barque. Je serai la statue, le vase animé, la bête bondissante, l'arbre balancé, l'esclave ivre. Qui donc a osé murmurer trop près de mon oreille irritable le mot de déchéance, d'avilissement ? Tobichien, chien de bon sens, écoute bien. Je ne me suis jamais senti plus digne de moi-même. Du fond de la sévère retraite que je me suis faite au fond de moi, il m'arrive de rire tout haut, réveillé par la voix cordiale d'un maître de ballet italien. « Eh, ma mignonne, qu'est-ce que tu penses ? Je te dis saut de basque, 2 et un petit pour finir. » La familiarité professionnelle de ce luisant méridional ne me blesse point, ni l'amicale veulerie d'une pauvre petite marcheuse à 50 francs par mois qui se lamente, résignée. Nous autres artistes, n'est-ce pas, on ne fait pas toujours comme on veut. Et si le régisseur tourne vers moi au cours d'une répétition son mufle de dogue bonasse, en grayonnant « C'est malheureux que vous ne pouvez pas taire vos gueules tous », je ne songe pas à me fâcher, pourvu qu'au retour, lorsque je jette à la volée mon chapeau sur le lit, une voix chère, un peu voilée, murmure « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?»
Sa voix à elle avait molli sur ces mots. Elle répéta comme pour elle-même avec un sourire contenu « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?» Puis soudain éclata en larmes nerveuses. Des larmes vives, rondes, pressées en gouttes étincelantes qui sautaient sur ses joues joyeusement. Mais moi, tu sais, quand elle pleure, je sens la vie me quitter. Je sais. Tu t'es mis à hurler. À hurler ? Non, je mêlais mes larmes aux siennes, voilà tout. Malement pris, elle me saisit par la peau du dos comme une petite valise carrée et de froides injures tombèrent sur ma tête innocente. Mal élevé, chien hystérique, saucisson larmoyeur, crapaud à cœur de veau, phoque obtus. Tu sais le reste. T'as entendu la porte, le tisonnier qu'elle a acheté dans la corbeille à papier et le seau à charbon qui a roulé, béant, et tout. J'ai entendu. J'ai même entendu, ô chien, ce qui n'est pas parvenu à ton entendement de bulle simplet. Ne cherche pas. Elle et moi, nous dédaignons le plus souvent de nous expliquer. Il m'arrive, lorsqu'une main inexperte me caresse à rebours, d'interrompre un paisible et sincère ronron par un féroce, suivi d'un coup de griffe foudroyant comme une étincelle. « Que ce chat est traître !» s'écrie l'imbécile. Il n'a vu que la griffe. Il n'a pas deviné l'exaspération nerveuse, ni la souffrance aiguë qui lancine la peau de mon dos. Quand elle agit follement, elle ne dit pas en haussant tes épaules carrées, elle est folle. Plutôt, cherche la main maladroite, la piqûre insupportable et cachée qui se manifeste en cris, en rires, en course aveugle vers tous les risques. Dialogue de bête. À la campagne, l'été. Elle somnole sur une chaise longue de rotin. Ses deux amis, Toby chien, le bulle, Kiki la doucette, le chat, jonchent le sable. Toby chien bâillant. Kiki la doucette réveillée. Quoi ? Toby chien. Rien, je sais pas ce que j'ai, je bâille. Mal à l'estomac ? Non. Depuis une semaine que nous sommes ici, il me manque quelque chose. Je crois que je n'aime plus la campagne. Tu n'as jamais aimé réellement la campagne. Asnières et Bois-Colombes bornent tes désirs ruraux. Tu es né banlieusard. Toby chien qui n'écoute pas. L'oisiveté me pèse. Je voudrais travailler. Kiki la doucette continuant. Banlieusard, dis-je, et mégalomane. Travailler. Oh putain, tu l'entends, ce chien inutile. Travailler. Toby chien noble. Oh, tu peux rire. Pendant 6 semaines, j'ai gagné ma vie aux Folies Élyséennes. Avec elle. Elle, c'est différent. Elle fait ce qui lui plaît. Elle est têtue, disperse, extravagante. Mais toi le brouillon, l'indécis, toi le happeur de vide, le... Toby chien théâtral. Vous n'avez pas autre chose à me dire ? Kiki la doucette qui ignore Rostand. Si, certainement. Toby chien rogue. Eh bien, rentre-le et laisse-moi tout à mon cuisant regret, à mes aspirations vers une vie active, vers ma vie du mois passé. Oh, les belles soirées, oh, mes succès, oh, l'odeur du sous-sol aux Folies Élyséennes, cette longue cave, divisée aux cabines exiguës, comme un rayon de ruches laborieuses, et peuplée de 1000 petites ouvrières qui se hâtent, en travestis bleu brodé d'or, un dard inoffensif au flanc, coiffé de plumes écumeuses. Je revois encore, éblouissant, ce tableau de l'entente cordiale où défilait une armée de généraux aux cuisses rondes. Hélas, hélas ! Kiki la doucette à part. Toby chien, c'est le brichanteau du music-hall. Toby chien qui s'attendrit. C'est à cette heure émouvante du défilé que nous arrivions, elle et moi. Elle s'enfermait, abeille pressée, dans sa cellule et commençait à se peindre le visage afin de ressembler aux beaux petits généraux qui, au-dessus de nos têtes, martelaient la scène d'un talon indécis.
J'attendais que, gainée d'un maillot couleur de hanneton d'or, elle rouvrît sa cellule sur le fiévreux corridor. Couché sur mon coussin, je haletais un peu. En écoutant le bruit de la ruche, j'entendais les pieds pesants des guerriers mérovingiens, ces êtres terribles, casqués de fer et d'ailes de hibou, qui surgissaient au dernier tableau, sous le chêne sacré. Ils étaient armés d'arbres déracinés, moustachus des toupes blondes, et ils chantaient, attends, cette si jolie valse lente. Dès que l'aurore au lointain paraît, chacun s'empresse dans la forêt, aux joies esquisses de la chasse, dont jamais on ne se lasse. Ils se rassemblaient pour y tuer, au fond des bois, des ribambelles, des gazelles et des 10 cors aux abois. Kiki la doucette à part. Poésie, poésie. Taubichien. Adieu tout cela, adieu ma scintillante amie, Madame Bariol-Tauger. Vous m'apparûtes plus belle qu'une armée rangée en bataille, et mon cœur chauvin, mon cœur de bulle bien français gonfle, au souvenir des strophes enflammées dont vous glorifiâtes l'entente cordiale. Crête rose, ceinture bleue, robe blanche, vous étiez telle qu'une belle poule gauloise, et pourtant vous demeuriez. La Parisienne, astre vermeil, apportant son rayon de soleil, la Parisienne, la v'là, pour chasser le spleen, aussitôt qu'elle est là, tous les cœurs s'illuminent. Kiki la doucette intéressée. De qui sont ces vers? Taubichien. Je sais plus, mais leur rythme impérieux rouvre en moi des sources d'amertume. J'attendais l'heure où les Élysées girls, maigres, affamées et joueuses, redescendaient de leur Olympe pour me serrer l'une après l'autre sur leurs gorges plates et dures, me laissant suffoquer, béat, le poil marbré de plaques roses et blanches. J'attendais le cœur secoué, l'instant enfin où elle monterait à son tour, indifférente, farouchement masquée d'une gaieté impénétrable, vers le plateau, vers la fournaise de lumière qui m'enivrait. Écoute, chat, j'ai vu de ma vie bien des choses. Kiki la doucette à part, apitoyée. C'est qu'il le croit. Taubichien. Mais rien n'égale dans l'album de mes souvenirs cette salle des folies élyséennes où chacun espérait ma venue, où l'on m'accueillait par une rumeur de bravos et de rires. Modeste et d'ailleurs myope, j'allais droit à cet être étrange, tête sans corps, chuchoteur, qui vit dans un trou, tout au bord de la Seine. Bien que j'en eusse fait mon ami, je m'étonnais tous les soirs de sa monstruosité, et je dardais sur lui mes yeux saillants de homard. Mon second salut était pour cette frétillante créature qu'on nommait Carnac et qui semblait la maîtresse du lieu, accueillant tous les arrivants du même sourire à dents blanches, du même « Oh !» de bienvenue. Elle me plaisait entre toutes. Hors de la scène, sa jeune bouche fardée jetait dans un rire éclatant des mots qui me semblaient plus frais que des fleurs mouillées. « Bougre d'empoté, sacré petit Mac !» Vieux chameau d'habilleuse, elle m'a foutu entre les jambes une tirette qui me coupe le... J'ai oublié le reste. Après que j'avais d'une langue courtoise léché les doigts menus de cette enfant délicate, je courais de l'une à l'autre avant-scène, pressée de choisir les bonbons qu'on me tendait, minaudant pour celle-ci, aboyant pour celle-là. Kiki la doucette à part. Cabotin, va. Taubichien. Et puis j'oubliais l'heure où je passais dans l'avant-scène de droite, au creux d'un giron de mousseline et de paillettes, bercée contre une gorge abondante où pendaient des colliers. Mais elle troubla trop tôt ma joie et vint, ayant dit et chanté, me pêcher par la peau de la nuque, me reprendre aux douces mains gantées qui voulaient me retenir. Cette heure merveilleuse finit dans le ridicule, car elle me brandit aux yeux d'un public égayé en criant « Voilà, mesdames et messieurs, le sale cabot qui fait les avant-scènes !» Elle riait aussi, la bouche ironique et les yeux lointains, avec cet air agressif et gai qui sert de masque à sa vraie figure. Tu sais. Kiki la doucette, bref. Je sais. Taubichien poursuivant. Nous descendions après, vers sa cellule lumineuse, où elle essuyait son visage de couleur, la gomme bleue de ses cils. Elle, la regardant endormie. Elle est là, étendue. Elle sommeille. Elle semble ne rien regretter. Il y a sur son visage un air heureux de détente et d'arrivée. Pourtant, quand elle rêve de longues heures, la tête sur son bras plié, je me demande si elle n'évoque pas comme moi ces soirs lumineux de printemps parisien, tout enguirlandés de perles électriques. C'est peut-être cela qui brille au plus profond de ses yeux. Non, je sais, moi. Elle m'a parlé. Taubichien jaloux. À moi aussi, elle me parle. Pas de la même manière. Elle te parle de la température, de la tartine qu'elle mange,
de l'oiseau qui vient de s'envoler. Elle te dit « Viens ici, gare à ton derrière, tu es beau, tu es laid, tu es mon crapaud bringé, ma sympathique grenouille. Je te défends de manger ce crottin sec. » C'est déjà très gentil, tu ne trouves pas ? Très gentil. Mais nos confidences d'elle à moi, de moi à elle, sont d'autre sorte. Depuis que nous sommes ici, elle s'est confiée presque sans parole à mon instinct divinateur. Elle se délecte d'une tristesse et d'une solitude plus savoureuses que le bonheur. Elle ne se lasse pas de regarder changer la couleur des heures. Elle erre beaucoup, mais pas loin, et son activité piétine sur ces 10 hectares bornés de murs en ruine. Tu la vois parfois debout sur la cime de notre montagne, sculptée dans sa robe par le vent amoureux, ses cheveux tour à tour droits et couchés comme les épis du seigle, et pareil à un petit génie de l'aventure. Ne t'en émeus pas, son regard ne défie pas l'espace. Il y cherche, il y menace seulement l'intrus en marchant vers sa demeure, l'assaillant de sa retraite, dirais-je, sentimentale. Dis-le. Elle n'aime point l'inconnu, et ne chérit sans trouble que ce lieu ancien, retiré, ce seuil usé par ses pas enfantins, ce parc triste dont son cœur connaît tous les aspects. Tu la crois assise là, près de nous. Elle est assise en même temps sur la roche tiède, au revet de la combe, et aussi sur la branche odorante et basse du pin argenté. Tu crois qu'elle dort ? Elle cueille en ce moment au potager la fraise blanche qui sent la fourmi écrasée. Elle respire sous la tonnelle de roses l'odeur orientale et comestible de 1000 roses vineuses, mûres en un seul jour de soleil. Ainsi immobile et les yeux clos, elle habite chaque pelouse, chaque arbre, chaque fleur. Elle se penche à la fois, fantôme bleu comme l'air, à toutes les fenêtres de sa maison chevelue de vigne. Son esprit court, comme un sang subtil, le long des veines de toutes les feuilles, se caresse au velours des géraniums, à la cerise vernie, et s'enroule à la couleuvre poudrée de poussière, au creux du sentier jaune. C'est pourquoi tu la vois si sage et les yeux clos, car ses mains pendantes, qui semblent vides, possèdent et égrènent tous les instants d'or de ce beau jour lent et pur. Maquillage. À ton âge, si j'avais mis de la poudre et du rouge aux lèvres et de la gomme aux cils, que m'aurait dit ma mère ? Tu crois que c'est joli ce bariolage, ce masque de carnaval, ces exagérations qui te vieillissent ? Ma fille ne répond rien. Ainsi j'attendais à son âge que ma mère eût fini son sermon. Dans son mutisme seul, je peux deviner une certaine irrévérence, car un œil de jeune fille, lustré, vif, rétréci entre des cils courbes comme les épines du rosier, est aisément indéchiffrable. Il suffirait d'ailleurs qu'elle en appelât à ma loyauté, qu'elle me questionnât d'une manière directe. « Franchement, tu trouves ça laid ? Tu me trouves laide ?» Et je rendrais les armes. Mais elle se tait finement et laisse tomber dans le froid mon couplet sur le respect qu'on doit à la beauté adolescente. J'ajoute même, pendant que j'y suis, quelque chose sur les convenances et, pour terminer, j'invoque les merveilles de la nature, la corolle, la pulpe, exemple éternel. Imagine-t-on la rose fardée, la cerise peinte ? Mais le temps est loin où des grelettes jeunes filles en province trempaient en cachette leurs doigts dans la jarre à farine, écrasaient sur leurs lèvres les pétales du géranium et recueillaient sous une assiette qu'avait léché la flamme d'une bougie un noir de fumée aussi noir que leur petite âme ténébreuse. Quelles sont à droite, nos filles d'aujourd'hui ? La joue ombrée, plus brune que rose, un fard insaisissable,
comblant, bleuâtre ou gris, ou vert sourd, l'orbite. Les cils en épingle et la bouche éclatante. Elles n'ont peur de rien. Elles sont beaucoup mieux maquillées que leurs aînées. Car souvent la femme de 30 à 40 ans hésite. Aurais-je 30 ans, ou 40, ou 25 ? Appellerais-je à mon secours les couleurs de la fleur, celles du fruit ? C'est l'âge des essais, des tâtonnements, des erreurs et du désarroi qui jette les femmes d'un institut à une académie, du massage à la piqûre, de l'acide à l'onctueux et de l'inquiétude au désespoir. Dieu merci, elles reprennent courage plus tard. Depuis que je soigne et maquille mes contemporaines, je n'ai pas encore rencontré une femme de 50 ans qui fut découragée, ni une sexagénaire neurasthénique. C'est parmi ces championnes qu'il fait bon tenter et réaliser des miracles de maquillage. Où sont les rouges d'antan et leur âpreté de groseille, les blancs ingrats, les bleus enfants de Marie? Nous détenons des gammes à enivrer un peintre. L'art d'accommoder les visages, l'industrie qui fabrique les fards remue presque autant de millions que la cinématographie. Plus l'époque est dure à la femme, plus la femme, fièrement, s'obstine à cacher qu'elle en pâtit. Des métiers écrasants arrachent à son bref repos, avant le jour, ce qu'on nommait « frêle créature ». Héroïquement dissimulée sous son fard mandarine, l'œil agrandi, une petite bouche rouge peinte sur sa bouche pâle, la femme récupère, grâce à son mensonge quotidien, une quotidienne dose d'endurance et la fierté de n'avouer jamais. Je n'ai jamais donné autant d'estime à la femme, autant d'admiration, que depuis que je la vois de tout près, depuis que je tiens, renversé sous le crayon bleu métallique, son visage sans secret, riche d'expression, varié sous ses rides agiles, ou nouveau et rafraîchi d'avoir quitté un moment sa couleur étrangère. Ô lutteuse, c'est de lutter que vous restez jeune. Je fais de mon mieux, mais comme vous m'aidez. Lorsque certaines d'entre vous me chuchotent leur âge véritable, je reste éblouie. L'une s'élance vers mon petit laboratoire comme à une barricade. Elle est mordante, populacière, superbe. « Au boulot, s'écrie-t-elle. J'ai une vente difficile. S'agit d'avoir 30 ans aujourd'hui, et toute la journée. » De son valeureux optimisme, il arrive que je passe, le temps d'écarter un rideau, à l'une de ces furtives jeunes filles qui ont, du lévrier, le ventre creux, l'œil réticent et velouté, et qui parlent peu mais parcourent d'un doigt expert le clavier des fards. Celui-là et celui-là, et puis le truc à yeux et la poudre foncée. Ah, et puis, c'est moi qui les arrête. Et qu'ajouterez-vous quand vous aurez mon âge ? L'une d'elles leva sur mon visage un long regard désabusé. Rien, si vous croyez que ça m'amuse. Mon rêve, c'est d'être maquillée une fois pour toutes, pour la vie. Je me maquille très fort, de manière à avoir la même figure dans 20 ans. Comme ça, j'espère qu'on ne me verra pas changer. Un de mes grands plaisirs, c'est la découverte. On ne croirait jamais que tant de visages féminins de Paris restent, jusqu'à l'âge mûr, tels que Dieu les créa. Mais vient l'heure dangereuse, et une sorte de panique. L'envie non seulement de durer, mais de naître. Vient la mer, le tardif printemps des cœurs, et sa force qui déplace les montagnes. Est-ce que vous croyez que... il n'est pas question pour moi de me changer en jeune femme, bien sûr, mais tout de même, je voudrais essayer. J'écoute, mais surtout je regarde. Une grande paupière brune, un œil qui s'ignore, une joue romaine un peu large, mais ferme encore, tout ce beau terrain à prospecter, à éclairer. Enviez-moi, j'ai de belles récompenses après le maquillage, le soupir d'espoir, l'étonnement, l'arrogance qui pointe, et ce coup d'œil impatient vers la rue, vers l'effet que ça fera, vers le risque. Pendant que j'écris, ma fille est toujours là. Elle lit et sa main va d'une corbeille de fruits à une boîte de bonbons. C'est une enfant d'à présent. Lors de ses cheveux, en suis-je tout à fait responsable ? Elle a eu un teint de pêche clair avant de devenir, en dépit de l'hiver, un brugnon très foncé, sous une poudre aussi rousse que le pollen des fleurs de sapin. Elle sent mon regard, y répond malicieusement et lève vers la lumière une grappe de raisin, noire sous son brouillard bleu de pruine impalpable. « Lui aussi, dit-elle, il est poudré. »